Mein Schlesierland, mein Heimatland, so von Natur in alter Weise. Przylozła wreszcie do nas ta długo oczekiwana wiosna i każdy normalny hop się pomyślał, żeby się w coś gryfnego poszpilał. I no pytanie jest, kają mu te gryfne szpile znaleźć w dzisiejszych czasach? Tutaj nic ciekawego jakoś ich znaleźć nie mógł, niestety. Ani nawet tutaj. Nic ciekawego też żech nie znalazł tutaj, ku mojemu festupnemu zdziwieniu, chociaż nie wiem czemu akurat tutaj miałbym coś ciekawego znaleźć. No ale to nigdy nie wiadomo, ja. Tutaj też nic niestety ciekawego nie było, ani zresztą tutaj też, co jest dziwne. Nic ciekawego również nie idzie znaleźć tutaj, ani nawet wyforsztelujcie się hopy dziołchy tukej, co już przelazuje całkiem ludzkie pojęcie. Nic ciekawego również nie szło znaleźć tukej, co jest naprawdę fes dziwne. Tak więc idzie się logicznie wyforsztelować pytanie, kaj jomum szukać tych dobrych, gryfnych gier w dzisiejszych czasach. I to jest jak najbardziej dobre pytanie. I ja wam mogę powiedzieć, kaj ich szukać, a cza ich szukać w przeszłości. Peście mi, no w to tego nie zna, jak sam w to tego nie zna, to je głupi ciul. Wy się tam szpilocie te Unchartedy insze gówna, a tu mocie, ja tukej mocie skarb, te menusy klimatyczne, ta czcionka, te dźwięki, te wszystko. Biera pierwsza z brzegu, ja nawet nie wiem co ja tą beda robił, już tak dawno w to nie grał, pierunie jasne, już nic z tego nie pamiętam, ale! Przygodo nadchodza. Jakoś obrazu może być ta trochę ciulowo, ale wiecie, ja nie mógł znaleźć żadnego dobrego programu, co by to jakoś pochytać tutaj i tak to nagrywam ani fachowo, ale coś tam idzie się badnąć, tak więc nie ma najgorzej. Zecnijcie się ino, weźcie się tyja i teroski wicie, jakie kiedyś były gry i czemu one były lepsze jak są teroski. A to jest prawda i z tym nie idzie się wadzić. Teroski sztukać będziemy, ten foyer, ten, no, mono nie jest najpiękniejszy, nie, a wiecie, weźcie poprawka na to, kiedy to było. Ja, szkieletor, ja tu czuję jakoś zasadzka, że... Godołech Indii, godołech, wszędzie się ciś, ino nie za Przemsza, hopie, nie za Brynica. Się wybrał na urlop ja do Sosnowca i terumu. To jest gańba Indii, wiesz? Na takiego hopa to jest trochę gańba. Ty się to spamiętaj, ja cię proszę. No dobre, to jeszcze raz, jeszcze ino raz. Kaj nie znajdziecie. Ha! Ciożech być mądry. Nie szterujcie się, za furt to zrobię, ino dajcie mi chwila, ja ino chwila. Jo się za ruski coś wyforszteluja. Aha! Ha! Fachman! Godołech Fachman. Jest pierwszy paciulok. I co on teraz będzie robił? Taki bardziej taki agent, nie? Tak się trochę czai. Pieruchu! Hopie pitej! Pitej godom ci, jak się nie doć. O właśnie w ten sposób. Kaj on poszł. Co by mi się wzięli pistola i postrzelali. I on nie jest Amerykaner, hopie, ja jest Ślązok. W internecie żaden nie wie, hopie, żeś ty jest korolem. Albo się wleziecie do tej szoli, w toś wam talina upoli. No. Dobre. Raz, dwa i trzy. Ciul. No. Mu braku. Indie, runie. Weź się trinknij, teraz się nafolujemy. Hopie, hopie, nie tucz w ścianę, ty weź do jutra pozu. Kajożech miał ten knyfel. O, jużech to miał. Ja to nie ogarnię, już nie pamiętam.
Ja, na E. No i fertig. Wajcha. Jep. Trzech chopa mamy, szkieletory. Szola jedzie na dół. O, pierzinu. Ja, jeden. Drugi. A tego się wezma tak. O, hopy, hopy. Jożech to chciał trochę inaczej. Dobra, beda się czulał. Ja, ten tu jest taki mądry rumoflinka. Już nie. Jep, ciul. A, kajt tam się, to nie jest twoje. Hopie, uważaj go domci. Hopie, się ciulosz. Indii najprawdopodobniej buzrojcy, bo rozpoznaja te fangi. Jo już kaśta macha widział. Zobaczymy co tam wyjdzie. Jak z nią życie, nic dobrego. Ja! Pierzinu jasny. Indii, a Godołech! Godołech jedź na Ruda Śląska, hopie, nie wiem, na Godula. A nie za Przemsza. Teromosz. Nie Toper, a badnicie, no ten się tam ruszył. Dobre, a weźmiemy to tak. A? Widzisz? Hopie, a czuję, że się zdupca z furt na zol i teraz tego będzie. Hopie, ty weź te paczołki ze mnie. Indii, hopie. No to teraz jeszcze i na rozdę i pozór. No coś się o, łożorty, badnijcie jakiemu ślepia czerwione, łożorty. To ja mam tego, hopie, trinknij się, moż tego tam wiela, hopie, czekaj, kaj, hopie. Schowta biksa. Indii, proszę cię, robisz mi gańba, schowta biksa. I co teraz peszczulu? A tero? Ten... No! Wiele można, wiecie, proszę. Jak ja nie lubię być brutalny, weźcie mi. No ktoś se chyba ziemiewicę robi. Tero tam. Dobre. No to tam ciepniemy. Ciul. Dobre. Skokie, hopie. Ten czemu tak blenduje ten ślep? Nieważne. O, dobre, mamy to. I co jeszcze? I tero, i no tukej. I pitomy. Powartku. I mamy. Moment krytyczny. Beda przekraczał Brynica. Ta taka sznupa, kero się teroski zawiero. Tam już jest Altstadt. Tukej jeszcze mamy Katowice. No, to furt. Angriff. A Godołech ci 3 razy, żech ci powiedział, hopie, łostoń się tukej, tu masz heimat, nie leś kazindzie, a ten poszł, nie, jobeda show, puda się za Brynica, zwiedza tora świata. Tamże świata szukał, ja? Robski będziesz płynął bez ta woda. Dawaj, ja dobrze, hopie, powartku. Nie możle, ja, hopie, coś tam słysza, ale nie nerwuj się, hopie, nie nerwuj się, jeszcze, nie myślę, pierunie, hopie, czekaj, nie, ja cię proszę, wylazuj, No i tela było z Indiego. I co ja wam poradza, hopy, biały krokodyl go zezor, teraz hopa Godołech, nie leź za Brynica, a ten nie opójda i poszł. I co mogę powiedzieć, dziękuję wam serdecznie, jak ktoś to oglądał, mam nadzieję, że młodszym żech przypomniał, jakie gryfne grymy mieli to lot wstycz. Tym takim już to starszym, myślę, że przypomnął, jaka to gryfna szpila była. I mam nadzieję, że w końcu się jako wykludzimy z tego marazmu, który mamy teroskie, że gry są bardziej ciulowe jak dobre. Szczerze w to wierzę. Mam nadzieję, że wy też to wierzycie. I cóż, teroski was żegną, do następnego. Chowcie się.